Это живописное село Кучукузень. Эта маленькая жемчужина близ Алушты хранит богатство истории, душевное тепло и гостеприимство своих уроженцев. Более 35 лет после возвращения крымских татар на родину здесь, как и во многих других селах Крыма, соблюдают трогательную традицию – встречу односельчан. Bugün bizler saba qavemizni dülberden dülber Küçük Üzen köyünde içemiz. Bugün bu yerde ananeviy köydeşler körüşüvi. На этих встречах с каждым годом уже меньше тех, кто помнит горький вкус изгнания. Каждая такая встреча – это не просто событие, это возвращение к истокам, корням, к тому, что было вновь обретено после долгих лет разлуки. Rayle bita, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñ. Nasılsız? Yahşı, bir güzel oğlumnen keldik, kelinimnen keldik, mındadırlar. Siz qaç yaşındasız? Şimdi 80, 86, dün olduğum день рождения meni. Maşalla! Siz Küçük Üzende doğuldıñız. Qırımdan sizni nasıl çıqardılar? Hatırlaysız? Qırımdan meni 7 yaşında olğanda vagonlar içine двухэтажный tepe bir sıra ya bardı halqımız, beş-altı semya, tipte bir semya, beş-altı. Vagon içine pek sıqı edi. Abdi otururdı halq bir-biri üstüne. Rametli anam pişerdi pite pişirmeye, pişmezdi pite, puf yapardı muye, çapar minerdi. A biz, a biz ekimiz işte, qardaşnen ekimiz otururdıq, otururdıq, ne yaparsıñ? O halqnen beraber otururdıq. Ağlayan da olurdı, üyen de olurdı, pek çoq ne adam da oldu vagon içine, pek qıynaldıq. Küçük Üzenge kelip, doğma köyüñizge, bunıñ avasını nefes alıp, ne duyasız siz? A o, ne, Aluçtadan bu yana keçtim, başladım ağlamaya. Ağlay-ağlay keldim Küçük Üzenge. Menim doğğan yerim pek dülber edi dep, keldim mında. Bu camilere çapıp-çapıp kelirdi balaçıqlar. Arabanen emcem alıp kelip mında qoyardı bizlerni. Tütün saçar edi, yüzüm nehri, of, ya bütün meyvalıq, şeyvalıq öyle şeynen beraber özleriniñ tayfaların baqar edi. Нынешняя 36-я встреча в селе Кучукузень проводится в мечети Усеина Эфенди. Она была построена в 1840 году по инициативе уроженца села Аджи Усеина. Мечеть и сегодня – сердце села. Она видела многое – радость и печаль, процветание и упадок. И она пережила депортацию 1944 года, словно символ надежды, ожидая своего возвращения. Bu meçet menim babamnıñ qartdedesi qurdı özüniñ nesine. Он родился в 1803 году. Бахчисарайский медресе закончил, приехал и стал в этом селе imamlıq yapmaya. Мечеть была здесь маленькая. Он в 1936 году съездил на acılıq. Когда он приехал, и у него зародилась мечта в своем селе построить мечеть. На территории мечети встречают стенды с фотографиями. На них уроженцы села Кучукузень. Это не просто снимки, а история, запечатленная в лицах. Каждая фотография хранит память и историю о человеке, о судьбе, о целой эпохе. С трепетом, с волнением люди ищут родные черты, сравнивая лица на снимках со своими воспоминаниями, с рассказами своих предков. Sayğılı dostlar, menim yanımda şimdi köydeşler körüşüvini Küçük Üzende teşkil etken er sene Remzi ağa bulunmaqta. Remzi ağa, selâm aleyküm. Bayram hayırlı olsun epimiz içün. Remzi ağa, siziñ teşebbüsiñiz ile mına bu stendlerni biz er sene bu yerde köremiz. Umumen alsaq, qaç fotoresim bar bugünki künde? Bugünki künde 495. Maşalla, 495 ve er sene kene de toplana. Mına bir yıl içinde keçken senege nisbeten qaç foto toplandı? 30 foto. Bu yıl az oldı. Endi bilmeyim, böyle kartoçkalar olanların da az qaldı. Vermeye çareleri de yoq. Ne, bu, пока devam eteyik. Başqa ne qadar tapıp olsam, netip olsam devam eteceğim. Ve bu fotolarda doğma Küçük Üzenliler. Doğma Küçük Özenliler sürgünlikten evel. Aslında bu ğaye nasıl peyda oldı, Remzi ağa? Kerçekten de büyük bir iş yapasıñız. Bunı maña aytqandım. Kerim Yaqub ağa ilân etkendi bir yedi yıl evelsi. Er köyde özü urf-adetleri, bet-sumaları, lafları, neleri bar. Böyle bir şey yapılsa, yahşı olurdı, dedi. Mına oğraşayım. Потомки тех, кто был насильно выселен из Кучукузеня в 1944 году, сегодня продолжают важную традицию – встречи односельчан. Они приезжают сюда, в это живописное село, чтобы вновь прикоснуться к истории своих предков. Для многих из них, выросших далеко от Кучукузеня, эта встреча – первое знакомство с землей предков. Они видят своими глазами дома, о которых слышали лишь из рассказов, чувствуют запах родной земли, ощущают связь с историей своей семьи. Здесь родился мой дедушка, это Тохтар Бари. И здесь родилась моя мама, Бариева Диляра Тохтар Кызы. И я первый раз на родной крымской земле. Я приехала с Москвы. Я благодарна всем организаторам, кто столько усилий приложил для того, чтобы собрать всех родных и близких, потомков и показать, где родная земля наших бабушек, дедушек. Потому что преемственность – это очень важно. Я сегодня счастлива, что наша семья, наше древо семьи, корни приобрели родную крымскую землю. Menim anam Хурозин, Солнечногорска. Но тут два объединенных села, Кучозин, Хурозин. В одну школу ходили как бы сюда. Маму звали Хуртсеитова Эмине. Их было в семье семь человек. Дед был имамом Алушты, Солнечногорска. Куртсеитов Усеин. Вышел из дому, пожалуйста, любуйся. Природа, красота, чистый воздух. Очень нравится. В Кучук-Узене, как и во всех селах, где проводятся встречи, царит атмосфера тепла и радости. Это праздник единства, праздник памяти, праздник надежды. Это доказательство того, что корни, память и любовь к родной земле сильнее любых трудностей. И это счастье, что традиция продолжает жить, передаваясь из года в год, из поколения в поколение.